Les animaux de la savane. À la saison des pluies, l'herbe de la savane africaine est toute verte. Dans les plaines broutent d'immenses troupeaux. C'est le moment de l'année où naissent beaucoup de bébés animaux. Les zèbres aiment brouter le haut des herbes. Les antilopes et les gazelles passent après. Elles préfèrent manger le bas de la végétation, plus tendre. Dans la famille des autruches, seul le mâle est noir et blanc. Ce sont les plus gros oiseaux du monde. Ils sont beaucoup trop lourds pour voler, mais courent très vite. Qui broute le sommet des acacias? C'est la girafe. Plus haute que 3 hommes, elle surveille tout ce qui se passe au loin. Au moindre danger, elle se sauve sur ses longues pattes. Aussitôt, les autres animaux s'enfuient aussi. Un guépard a réussi à approcher sans faire de bruit. Les rayures des zèbres font comme des vagues. Le félin ne sait pas quel animal attaquer, mais il a vu la gazelle qui s'écarte de son troupeau. Il s'élance. Le guépard accélère. En pleine course, il dépasse 100 km/h. La gazelle essaie de lui échapper en zigzagant. Trop tard. Le guépard la rattrape et la fait tomber. Puis il la mord à la gorge pour l'étouffer. L'odeur de chair fraîche a attiré un clan de hyènes. Très féroces, elles approchent en montrant les crocs. Le guépard leur abandonne son repas. Quand les hyènes auront fini leur festin, les vautours mangeront les restes. À midi, le soleil est écrasant. Les lions se reposent à l'ombre. Les babouins font leur toilette. Miam, ils adorent croquer les poux qu'ils trouvent dans le pelage de l'autre. Une panthère a monté sa proie dans un arbre. Impossible de la lui voler. Le serpentaire a vu un jeune mamba. Il va l'avaler. La saison sèche arrive. Pendant des mois, il ne pleuvra plus. Les gnous et les zèbres n'ont plus d'herbe à manger. Ils s'en vont vers un pays plus vert. Leur route croise un fleuve. Attention, les crocodiles ressemblent à des bouts de bois, mais s'ils attrapent un animal, ils le noient et le dévorent.
L'hippopotame a l'air gentil, mais il fait peur au crocodile, car il peut être très agressif. Pour impressionner ses ennemis, il bâille en montrant les dents. Le gros animal passe la journée dans l'eau. Il somnole et plonge de temps en temps pour se dégourdir les pattes en marchant au fond du fleuve. Poum, poum. À force d'emprunter les mêmes chemins, les éléphants ont creusé des pistes profondes dans le sol. Les insectes s'envolent pour ne pas être écrasés. Des hérons garde-bœufs en profitent pour les gober. Au point d'eau, les girafes et les oryx s'écartent. Les éléphants boivent toujours en premier. L'éléphant se douche avec sa trompe. Puis, il se roule dans la boue. En séchant, elle formera une carapace contre les piqûres d'insectes. Roar! Le soir, le lion rugit. On l'entend à des kilomètres. Les lionnes ont encerclé un phacochère. Gare à ses défenses. Les lionceaux observent leur maman. Pour eux, c'est une belle leçon de chasse. La nuit est tombée sur la savane. Les hippopotames quittent le fleuve pour aller brouter. C'est au tour des girafes de venir boire. Les buffles profitent aussi de la fraîcheur. Oh, un rhinocéros! Il voit très mal et s'affole facilement. Il charge alors droit devant lui. Attention à l'arbre!